Birkaç ayın içindä gitti kurak hava. Bu beterä erindeki derelär hem göllär iisildilär. Nicä dä çoyunda yaşamak punktlarda, burada da gidrologiya durumu kötü uura etişti, nışannadı kasabanın başı Viktor Petrioglu. Bizim Valkaneş kasabasında bu derelär, ani vardı eskidän, hem dä o derelerdän geçärdi su, açan gidärdi yaamur, bizim ozeradan orayı su gelärdi. Şindiki vakıtta çok zor durumda. Neçinki, ani, bildiiniz gibi, 4-5 ay Valkaneş kasabasında yok bir islää bir yaamur. Kış zamanında da yoktu islää kar. Onun için bu derelär yavaş-yavaş çeketti kurumaya, kuruyla. Bazı erleri var, neredä var nasıl geçmää kuru-kuruya, var nasıl geçmää dereyi. Şindiki vakıtta bizim Valkaneş kasabasında bölä sıkıntı suylan çok yoktur. Neçinki, ani, TİKA, ani, yaptıydı bizä dört skvajina, onnar çalışêr, verer insannara suyu. Ama en büük problem bizim var Valkaneş garasında. Derelerin hem göllerin kurumasından kaarä başka zorluk ta var. APA Kanal municipal kurumun başı İvan Kreţu haberledi, ani er altında da suma yok. Kuraklıın beterinä skvajinadan çıkêr 1 tonna sadecä saatta. Bu etişmeyecek insana vermäk için yakın zamannarda. Biz organizaţiya, которая verer su. Biz, ani, diil, ani, isteerim, ekspluatirovat ederiz. Nu, bän düşünerim, ani barabar primarlan, glava rayonnan, başkannan bu çözüntüyü biz çözeriz. Потому что orada bizim insannar, biz nasıl da insana lääzım verelim su, потому что su büün o yaşamak insana da, ayvannara da, nestelää dä, rasteniyalara da. Büündän büün susuz yok nicä insan, dooru, o pravi, nestetsin, ani biz lääzım su verelim. Nu, durmêêrız. APA Kanal kurumu savaştı durumu düzeltmää, diiştirip suyu çekän tertipleri hem başka işleri geçirdi, ama durum hep ölä kaldı, nışannadı İvan Kreţu. Kararlandıydı insana Valkaneş stanţiyasında vermää suyu sabaalän saat 6-dan 9-adan hem avşamnen saat 18-dän 22-yädän. Büün, koneçno, biz birazçık su var da, biz vereriz insana, no biz burada durmadık. Biz aarêêrız. Getirdim bän nasos, koyduk başka nasos, iki gün kran işledi orada, insannar işledilär. Baktık herbir taraftan nasıl bakmaa, taa çok su çıkarmaa. No, hiç yok, neste gibi dermiş, er altında su, ne dä koysan, oradan çıkaramêêrız o suyu, neçin orada yok o su. Soruşu bütünnä çözmää var nicä iki eni skvajina açmaklan, nışannadı İvan Kreţu. Biz lääzım, по крайней мере, iki skvajina yapalım, iki bur kazalım da verelim insannara su. Пока şindi havalar tutêrlar. Açan olacek kış, biz istesäk tä kazmaa, biz kazamayız. Потому что kışın yok nicä kazmaa, neçin ani açan kazêrlar, o donêr. Buraviklär işlämeerlär kışın. Если будет минус 5, onnar işlämeerlär уже. İki skvajina yapmaa deyni, diil ofiţial saymaklara görä, lääzım yakın 2 milion ley. Bu neetlär için para yok, ama su verän kurumu aarêêr durumdan çıkışı.